Déi Corona Kids Saachen si jo wierklech flott. Dat mam Abenteuer ass richteg gutt. Mee ech froe mech ob si och eppes vu Spuere kennen. Spueren an der Natur ginn et der ganz vill. Dofir ass eng Lupp och wierklech gutt. Kanner, hutt dir Loscht matzegoen? Da lass! Kanner, gesitt der hei? Dat sinn éischt Spuere vu Mënschen. Ass och normal, dass mäi Gaart. Et si Feierplazespueren a genau esou wéi d'Nicole gesot hat, propper an ouni Gefor fir d'Natur. Gitt der mat Déierespuere sichen? A wie bass du dann? Oh, majo, ech sinn den El Bandito, haha. Ee Wäschbier. A wie bass du? Sinn d'Ronja, ee Meedchen. So, wat méchs du hei? Meng Urgrousseltere sinn aus Amerika heihi geplënnert an elo wunnen ech hei. A wat méchs du hei? Ech siche Spueren. So, du wunns jo heibaussen, kanns du mir villäicht hëllefen? Oh, ganz bestëmmt! Ech sinn immens, immens, immens gutt am Spuere fannen. Komm mat! Woah, komm mol kucken! War dat een Hirsch? Hm, mol kucken. Nee, keen Hirsch. Dat war dem Sandy säi Mupp. A wie vun deenen do soll et da gewiescht sinn? Da komm, da gi mir lo an de Bësch. Do fanne mir bestëmmt Kacka vun aneren Déieren. Ech mengen, dat nennt een Losung. Lo, Äddi Kanner, ech hoffen, dir sidd déi nächst Deeg derbäi mat de Guiden, wann si eis d'Spueren erklären. Also ech sinn derbäi. Ciao!